Tinan 10 marku ida ne'ebé istóriku tebes ba ita-nia maturidade hanesan fornesedór notísia públiku. Husi nia inísiu to'o oras ne'e, Tatoli buka nafatin atu sai ajénsia ne'ebé modernu. Tatoli hatudu ona nu'udar fortaleza ba divulgasaun notísia ne'ebé konsistente, integradu no konfiavel, hodi navega koerentemente dinámiku iha Timor-Leste. Iha era dijitál, limite soberania nasaun ida nian la sukat ona ho de'it fronteira territoriál iha rai, tasi no aéreu, maibé mós iha abilidade atu kontrola espasu dijitál. Informasaun maka instrumentu ida ne'ebé podér negosiasaun Estadu nian, meiu ida ba esklaresimentu públiku, no baze xave maka mantein klima demokrátiku ne'ebé saudavel. Iha kontestu ida-ne'e, Tatoli hala'o knaar ida iha natureza ida-ne'e. Iha parte ida Tatoli atua hanesan artikuladór ida iha polítika Estadu nian, hodi liga diresaun dezenvolvimentu governu nian ba sidadaun tomak, enkuantu hato'o mós aspirasaun públiku ba ema sira ne'ebé foti desizaun. Governasaun ne'ebé responsavel imposivel bainhira la iha imprensa ne'ebé objetividade no ekilibradu. Iha parte seluk, hodi aprezenta notísia iha lian oioin, Tatoli hala'o funsaun diplomasia média nian, sai nu'udar janela primária ba komunidade internasionál atu haree Timor-Leste nia poténsia, estabilidade no rikeza kulturál. Dinámika ho dezafiu estratéjiku sira ne'ebé ita hasoru ohin loron ezije kompromisu koletivu, transparénsia ho lideransa ne'ebé orienta ba solusaun konkreta, iha liña ho prinsípiu governasaun di'ak, sustentabilidade, hosi ajenda dezenvolvimentu polítika públika nian, depende maka'as ba konsolidasaun perspetiva no kumprimentu ba regulamentu sira ne'ebé aplikavel. Etapa estratéjia ne'ebé governu planeia ona, la'ós de'it resposta ba nesesidade iha tempu badak, maibé hanesan baze ba tempu naruk atu hametin estabilidade, promove responsabilizasaun no otimiza poténsia servisu, rekursus umanus sira ne'ebé eziste ba bem komún. Señór Primeiru-Ministru, governu reafirma nia kompromisu atu kontinua loke diálogu konstrutivu, inkluzivu no partisipativu ho elementu relevante hotu-hotu. I ami fiar katak liuhusi kolaborasaun sólidu ne'ebé entre setór sira no konfiansa mútua, dezafiu hotu ne'ebé governu hasoru bele transforma ba oportunidade ne'ebé progresu ho sustentável liuhusi notísias loroloron nian. Tama ba dékada daruak, dezafiu sira ne'ebé hasoru la hanesan ona agora. Paizajen komunikasaun globál hetan ona mudansa radikál. Ema nia padraun konsumu notísia muda ona husi ekosistema dijitál ida ne'ebé lalais, iha ligasaun maka'as i orientadu ba iha algoritmu. Hasoru realidade ida-ne'e, Tatoli iha obrigasaun atu halo melloramentu fundamentál liuhusi pilár estratéjiku tolu. Ida maka inovasaun, ida maka kriatividade, ho ida maka transformasaun dijitál. Transformasaun dijitál labele interpreta de'it hanesan muda testu notísia nian husi imprime ba website ka ba iha média sosiál. Ida-ne'e maka revizaun komprensivu ida ba sistema servisu ida nian. Ajénsia notisioza Tatoli tenke adota teknolojia foun, hanesan análize big data, automatizasaun, sala redasaun intelijente, utilizasaun étika no intelijénsia artifisiál, no mós fortalese meius verifikasaun dijitál hodi responde papél clearing house. Etapa ida-ne'e krusiál atu aselera fluxu servisu no habelar alkansa transmisaun la sakrifika ezatidaun ka faktu ilegál sira. Governu liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál fiar katak, ho espíritu foun, integridade ho profisionalizmu, Tatoli institutu públiku sei kontinua sai naroman komunikasaun nasionál ba iha futuru. Mai ita halibur ita-nia vizaun no pasu estratéjiku sira hodi realiza governasaun ho integridade, justisa, ho impaktu reál ba sosiedade tomak, liuhusi informasaun.